Mohon izin jalur kirinya Pak, silakan untuk roda 4 ambil jalur sebelah kanan. Silakan untuk ambil jalur sebelah kanan. Terima kasih. Tahan dulu Pak. Atur dulu Pak. Yang di depan silakan maju Pak, yang di depan silakan maju Pak, yang di depan silakan maju secara perlahan Pak, yang di depan silakan maju secara perlahan Pak, untuk yang di depan silakan maju. Pak, maju Pak, maju. Maju. Yang kanan aja yang maju, yang kanan. Halo, selamat pagi teman-teman semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Dani Septiardeni di channel YouTube Dani SD. Oke teman-teman semuanya, jadi di pagi ini kita sedang menunggu unit ambulans BHT04. Ini lagi OTW ya, menuju ke Rumah Sakit Immanuel. Kebetulan di diapernya ada Koko, di krunya ada Idai. Ini pasien menuju ke IGD RS Immanuel ya. Jadi saya nunggu di bekas Carrefour dulu ya. Ini bekas Carrefour Kiara Condong. Tapi sekarang udah kosong, jadi apa? Jadi hall gitulah pokoknya. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil azim. Mudah-mudahan kita semua selalu diberikan kesehatan, keselamatan, kelancaran dalam berkendara dan menjalankan aktivitas. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Jadi kita bentar lagi OTW ya, sambil nungguin unit BHT04-nya ya. Bismillahirrahmanirrahim. A few moments later. Tahan dulu Kang, tahan dulu. Mohon izin jalur kirinya, silahkan untuk yang di depan maju perlahan. Jadi silindernya tidak dipanjar ya, karena pasiennya punya riwayat stroke sama jantung, makanya kita bantu dari speaker ya. Silahkan untuk yang di depan maju perlahan Pak. Mohon izin jalur kirinya, silahkan untuk maju perlahan Pak. Silahkan maju perlahan. Silahkan. Terima kasih Pak, terima kasih. Silahkan untuk yang di depan maju perlahan. Silahkan untuk yang di depan maju perlahan. Mohon izin jalurnya Pak. Mohon izin jalurnya, terima kasih. Mohon izin jalur tengahnya Pak. Mohon ditahan di jalur kiri Pak. Mohon izin jalurnya Pak.
Silakan untuk kendaraan roda 4, silakan untuk ambil jalur kanan. Mohon izin jalur kirinya Pak. Silakan untuk roda 4 ambil jalur sebelah kanan. Silakan untuk ambil jalur sebelah kanan. Terima kasih. Tahan dulu Pak. Hatur nuhun Pak. Silakan untuk rawat sebelah kiri, mohon izin jalur kanannya, terima kasih. Hatur nuhun. Mohon izin jalur kanannya, pengantaran pasien tanpa menggunakan sirine. Mohon izin jalurnya Pak, mohon izin jalurnya, pengantaran pasien tanpa menggunakan sirine. Silakan. Hatur nuhun Pak, hatur nuhun. Silakan untuk yang di depan maju perlahan Pak. Pengantaran pasien tanpa menggunakan sirine. Mohon izin jalurnya Pak, mohon izin jalurnya, terima kasih. Terima kasih Pak. Terima kasih. Ditahan jalur kanan ya Pak. Mohon izin jalur kirinya, silahkan ditahan di jalur kanan. Pengantaran pasien tanpa menggunakan sirine. Mohon izin jalur tengahnya, silahkan untuk ditahan di jalur kanan dan sebelah kiri. Mohon izin jalur tengahnya, terima kasih. Pengantaran pasien tanpa menggunakan sirine, mohon izin jalur kanannya, mohon izin jalur kanannya Pak. Pengantaran pasien tanpa menggunakan sirine. Silakan rapat kiri Pak, silakan rapat kiri Pak, rapat kiri Pak. Maju Pak, maju Pak. Pengantaran pasien tanpa menggunakan sirine, mohon izin jalurnya Pak, mohon izin jalurnya, pengantaran pasien tanpa menggunakan sirine. Mohon izin jalur kanannya, mohon izin jalur kanannya, silahkan untuk merawat sebelah kanan sebelah kiri. Mohon izin jalur tengahnya, terima kasih. Jadi harus sabar ya teman-teman, kalau misalnya kita sedang mengantar pasien yang ada jantung ataupun stroke. Nah, sirine itu tidak dinyalakan untuk di ambulans kecuali memang lagi macet. Nah, kayak gitu. Kecuali ya lagi macet. Kalau tidak macet nggak akan dinyalakan. Seperti itu ya teman-teman. Jadi ini edukasi buat masyarakat, bila mana ada ambulans yang menggunakan sirinenya di panjer-panjer atau di tembak-tembak doang, itu berarti kondisi pasiennya ada riwayat jantung ataupun yang termasuk tidak boleh
mendengar suara-suara yang keras kayak gitu ya teman-teman. Jadi di depan juga ada Aldrin tuh di depan, jadi dibantu sama Aldrin ya biar apa namanya enak juga minta jalurnya. Izin jalur kanannya Pak, silahkan untuk ditahan di jalur kiri. Silahkan ditahan di jalur kiri. Pengantaran pasien tanpa menggunakan sirine, izin jalurnya. Pengantaran pasien tanpa menggunakan sirine, mohon izin jalurnya. Hatur nuhun. Terima kasih. Terima kasih Bapak. Terima kasih. Mohon izin Bapak yang di depan untuk maju perlahan. Mohon izin Bapak untuk yang di depan maju perlahan. Silakan untuk maju perlahan. Silakan maju Pak. Silakan maju Pak. Mohon izin. Terima kasih Bapak. Terima kasih. Hatur nuhun Kang. Kontra Flodrin, kontra Rin, kontra. Mohon izin jalurnya Pak, silahkan untuk yang di depan maju perlahan, mohon izin jalurnya. Maju. Pak, maju Pak, maju. Yang kanan aja yang maju, yang kanan. Maju. Terima kasih. Kita olahraga lagi guys. Olahraga pagi ya, nggak apa-apa. Karena bakalan susah kalau misalnya nggak disuruh maju kayak gitu. Aman, hijau aman. Selalu untuk ambil kiri Pak, mohon izin jalur tengahnya. Terima kasih Pak. Terima kasih Pak. Silakan untuk merawat sebelah kiri Pak. Hatur, thank you Aldrin. Si Jahil sugan banyak. Oke guys, alhamdulillah kita sudah sampai
RS Immanuel itu tuh. Seperti biasa kita kayak gitu dulu ya. Ya, jadi teman-teman, alhamdulillah alamin, kita sudah sampai di rumah sakit Immanuel. Jadi tadi membawa pasien yang punya riwayat jantung dan stroke, makanya tidak dipanjer untuk sirinenya, hanya ditembak-tembak saja, tembak-tembak jeder, tembak-tembak jeder gitu ya. Jadi buat seluruh pengendara, terima kasih banyak yang sudah memberikan jalur prioritasnya buat ambulans, karena memang maaf tadi sirine ambulansnya tidak dipanjer ya, hanya ditembak-tembak saja. Jadi di unitnya ada BAT04, di drivernya ada Irfan Koko, di krunya ada Idai, kemudian saya dibantu sama Aldrin. Oke teman-teman, mungkin video sampai di sini aja. Saya Deni undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi di video-video selanjutnya. Salam kemanusiaan. Jangan lupa subscribe channel Dani SD.